teman-teman. Kali ini saya punya 1, 2, 3, 4, 5, 6. Saya punya 6 kumpulan gambar truk. Sebelum kita mulai, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. 3, 2, 1, go! Orange. Flatbed truk adalah truk yang memiliki bak belakang datar tanpa dinding dan tanpa atap. Truk ini biasanya digunakan untuk mengangkut kayu, besi atau baja, mesin besar, dan kendaraan. Three, two, one, go! Merah muda, pink. Mixer truk adalah truk khusus yang digunakan untuk mengangkut dan mencampur beton. Di bagian belakang truk ini ada drum besar yang terus berputar agar campuran beton tetap tercampur dengan baik dan tidak mengeras selama perjalanan. Three, two, one, go! Kuning, yellow. Police car. Mobil polisi yang ada box di belakang biasanya berfungsi untuk membawa peralatan, tahanan, atau perlengkapan khusus seperti alat keselamatan dan perlengkapan patroli. Three, two, one, go! Biru, blue. Truk tangki adalah truk yang memiliki tangki besar untuk mengangkut cairan atau gas seperti air, bensin, susu, atau bahan-bahan lainnya. Three, two, one, go! Red. Dump truck adalah truk yang digunakan untuk mengangkut dan membuang material seperti pasir, tanah, batu, atau kerikil. Three, two, one, go!
Hijau, green. Refrigerator truk. Refrigerator truk adalah truk yang memiliki ruang pendingin untuk mengangkut barang yang mudah rusak seperti daging, ikan, buah, sayur, atau es krim.